Punya konten mana ya? Aduh. Pas banget ada kopi. Ya Allah, enak banget. Brr. Bikin konten apaan ya? Udah dah, opening dulu dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemilik Kopiah TV. Apa kabar kalian semua? Hei, apaan lu? Mau Ini ngapain sih, Bang? konten gua nih, ngapain lu? Ngapain lu, ngapain? Ah, ngapain lu? Ah, Bun bang. Ah, ini konten gua, lu mau colong-colong aja lu. Ayo konten abang. Ah, Saya nggak tahu bang. Emang lu bikin konten apaan? Coba gua lihat. Aku mau bikin konten edit-edit foto bang. Edit foto. Iya. Ngapain minta ngedit foto lu? Maksudnya jadi ada foto minta diedit. Ada gitu, Bang. orang-orang minta ngedit foto. Ya gitu. Lucu ya? Lucu dong. Nah, ya udah, mau konten TV. Kita mau nih kontennya dia nih. Ya. Si Boan. Heeh. Boannya nyok. Ya betul bang. Ini bang, bang. Coba coba mana gua lihat. Ada coba, nih coba. fotonya nih. Nih. Coba gua lihat. Nih. Ada orang bilang nih. Bang, editin biar ada yang duduk di atas gua, yang cakep gitu bang, pakai baju seksi. Yo. Nih dia editnya nih. Jadi gimana jadi? Nih. Kan gua Saya pakai kutang dong. Keren sih bang. Aduh, udah bang. Yang lain bang, yang lain, yang lain, yang lain. Ada banyak. Boleh, boleh. Bang, ada lagi nih bang. Ada lagi nih. Iya, iya. Bang, editin biar ada yang seksi-seksi dong. Seksi mulu dari tadi. Nih, liatin bang ya. Iya. Iya. Udah. Patah besok. Contek. Soek. Bang. Aduh, udah next bang, next bang. Aduh, bang, editin biar tangannya biar nggak kelihatan nih bang. Bisa, emang bisa. Tahu udah bang ini yang edit nih. Nih. Oh, jadi tiga budak. Aduh, sebenarnya masih banyak kok bang. Benar sih. Lagi. Lagi, astaga. Lagi. Ayo, ayo. Ini bang, ini ada lagi nih bang. Bocah ini. Ini bocah ini emang bocah. Mau ngapain ini? Nih kita baca nih. Bang, editin biar mamahku marah sama aku. Maksudnya? Tahu ini. Lah. Budong. Anu. Punya main. Punya main pakai. Ya Allah lu. Bang, masa gini bang? Bema jadi ambil. Ya Allah. Ini mah bukan dimarahin lagi nih mah. Bukan. Dicoret dari kartu keluarga. Ada lagi. Ada bang, ada lagi. Bang, ada nih bang. Apa lagi? Ada lagi nih, ibu-ibu bang. Cewek bang, iya. Ibu ya? Ya, kita baca aja bang ya. Iya, iya. Bang, editin biar mataku agak besar dikit. Aduh, mata agak besar dikit bang. Lihat aja kali ya. Iya, iya. Masuk. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Itu kok bisa begitu ya? Jadi setan hilang gitu. Tiga. Udah ganti, next. Kopi dulu, kopi bang, kopi bang. Minum ya ah. Ah, sedep amat. Kopi gua, apa lu minum? Bang, bang. Ah. Udah nih ada lagi takut nih. Ada lagi, coba. Nih cewek ini bakal kerbang. Oh, itu. Kalah, gua kalah. Kerbat bang ya. Iya. Kita baca nih bang ya. Ngapain? Bang, editin biar tangan dia agak kecil. Oh, jadi biar anu bisa kayak model ya. Iya, kayak model gitu. Model. Kegedean ini, Ya. kegedean itu. Wah, kita lihat bang ya. Ini kayak tangan balang. Ini tangan balang. Lama-lama ngaco bang. Aduh. Udah bang, next dulu bang. Ngaco. Aduh. Lagi, ah. Ada lagi. ah. Ada. Nih bang, anak kecil bang. Ya. Anak kecil nih. Mantaran bang nih bang ya. Coba. Bang, editin biar kulit agak hitam. Ini terlalu putih. Wah, Oh iya. putih banget ini bang ya. Kayak ada efek apa gitu. Iya, kali mungkin. kita lihat aja kali bang ya. Iya, coba, gimana? Kayak apa ya? Ah, sama gua jadi. Kayak orang anu, anu. Ini kok gini? Kok gini? Bisa aja ya, jangan edit ya. Aduh, yang edit parah banget ini. Udah, Bang, lanjut, Bang, ah. Oke. Anak kecil lagi nih, Bang. Coba apaan? Bukan emang. Eh, bukan, Bang, ya? Eh, iya, Bang, kali ya. Bang, editin biar gue jadi nenek-nenek. Wah, apa jadi nenek-nenek? Nenek jadi kayak apa? Ih, kita lihat aja ya. Tahu ini. Ope. Ope nepe. Makan ayam goreng. Aduh, ayam goreng ya, Bang, ya. Aduh, parah nih yang edit lama-lama nih. Ngaco. Udah, Bang, lanjut dulu, Bang, ah. Next. Bang, ada lagi nih, Bang. Coba. Orang lagi jalan-jalan kali ini ya. Cet, no, balik kebun-kebun sih, no. Ya, sama mobil-mobil padanya, Bang, ah. No. Itu lagi di puncak itu. Lagi di puncak kali, Bang, ya? Ngap, dia main kayak ngapa itu? Tahu nih, Bang, editin biar tangan gua pegang pistol. Pistol begini Kali kali ya, iya, biar gitu kali ya. Begini nih dikit nih ya. Punya bocah. Polisi gitu. Iya kali, Bang, ya. Biar keren gitu kita lihat, Bang, ya. Coba. Aduh. Pistolnya mana? Gua mati. Gua ngerti. Eh, Bang, gimana? Sama Gitu. kayak gini goblok. Pistol. Kok segini, Bang, ya? Aduh. Sambil jalan. Aduh. Oke. Next ya, aduh. Bang, ini kayaknya tuh lagi jalan-jalan juga kali, Bang, ya? Jomblo itu. Dia lagi di sungai-sungai ini, Bang. Kita baca aja kali ya. Taruh udah. Apa? Eh, jangan itu dah. Kenapa? Yang mirip banget tuh. Wah, apa sih? Beda, gantengan gua. Itu dia. Iya, ini dia. Apa dia mau apa? Bang, editin biar jadi rame. Lagi kesepian, Oh, wah, lagi kesepian iya. dia, Bang. Mungkin ntar jadi banyak orang di sini. Nah, iya mungkin ya kali ya kita lihat ya. Tuh, 2, 3. Benar. Pasti jadi batu. Batu dia. Iya, pasti. Jadi batu jadi. Kan batunya. Wah. Dia ini jadi Oh, iya, batu. bener batu. Di paling kondang. Ada temennya banyak ya. Aduh, banyak temannya di. Lanjut, Bang. Bener dia. Lanjut. Ini ada lagi nih, Bang. Coba. Cowok begini. Tuh, ayo, ayo, bocah. Bang, editin biar kita berdua nggak jomblo, Bang. Anjay. Widih. Kayak lu dong. Berarti lu temennya nih nggak usah sedih. Iya. Kita lihat, Bang, ya. Ah. Buset, ini maho. Gua geli. Le. Le. Apa yang begitu lagi? Banget tuh. Lanjut. Belum gitu ya. Lanjut, ah. Widih, Bang, orang ngomong keker, Bang. Wih. Wih. Apaan keker badan ceceng coramu gitu. Tapi gayanya keren. Iya, keren sih. Bang, editin aku lagi pegang pedang, Bang. Oh, cakep tuh kalau ada pedang di sini. Oh. Sini tongkat tuh cakep. Biar gak kayak tadi, Bang, ya, jangan ya kayak tadi mau ya. Coba lihat. Ya, buset. Pedang tumpul. Tapi kalau punya lo bukan pedang kali. Apaan? Pentol. Udah, lanjut, Bang, ah. Next. Bang, editin selfie kali, Bang, ya. Kita baca ya. Ini kayak kangga itu kan Kayak rumah gua nih. Bang, editin biar kayak opa-opa gitu dong. Opa-opa Korea gitu. Tahu dong opa-opa Korea ya. Opa yang Korea lagi dia lagi. Ayam Ayam goreng. Ayam goreng lagi, opa, opa. Lagi beken kali dia. Udah, lanjut ah. Nah, ini baru opa Korea nih, Bang, Bang Apis. Oh, apa lagi? Nih. Itu apa ini lagi boleh Bukan. Apa? Coba apa? Bang, editin dong biar mirip Iya, opa-opa iya. Korea. Korea nih bener. Opa-opa Korea bukan Malaysia. Kayak apa ya? Bener Nih, ya. Kayak gitu. Kita lihat ya. Kopiin ya. Nih. Amit ya Allah. Wow. Amit, ya Allah. Rambut cakep tuh kayak gula. Apa kayak tali laki ya? Warnanya Editan, Bang. Siapa ceritanya? Gak tahu ini siapa noh. Siapa ya? Junkok itu ceritanya Junkok. Jongkok kali, Jongkok iya. Jongkok. Iya. Lanjut, Bang, lanjut, Bang ah. Next. Bang, editin biar jadi kartun. Wah, Wah. Itu foto apa itu katanya? Kayak Foto kayak foto sekolah kali, Bang ya. Kartun. Jadi Kita lihat, Bang ya. Ya coba lihat. Kayak apa? Calon presiden itu. Tahu nih. Kunci. Gua. Satu, dua, tiga, katak melompat. Aduh. Deplung kali. Aduh. Jangan Aduh, kok gini, Bang, ya? Ya Allah. Bisa aja orang ya. Anjir. Ngapa jadi upin-upin mulu kartunya? Agak. Lagi lanjut. Bang Aditin. Oh, Editin kan maksudnya ya. Itu Kalau jamur. Malaysia ini. Itu Mahmud. Mahmud siapa? Mahmud itu namanya Mahmud. Eh, tanda kenangi. Nama Anak kan nangis masih buat foto, Oh, Bang. oh, tuh, Bang, editin dong. Oh, editin kali ya. Editin dong biar segede yang di sebelah. Si Dede. Oh. Dede, emang lo gede. Si Dede yang di sebelah nggak nangis. Oh, Wah, iya, bener kan. lagi nangis Lagi ini. nangis, Iya. nangis. Iya, jelek. Buset. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Kalau kita gede. Pakai alien. Agak Aduh, lanjut dah, lanjut dah. Aduh, capek. Takut banget nih pemandangannya ya. Di gunung kali ya? Di pantai itu mah. Gunung. Yo, pantai. Kita aja kita baca ya. Ya boleh. Coba dia mau apa? Bang, editin dong biar ada sayapnya. Oh, jadi malaikat. Oh, dia. Bang, Iya, coba kita lihat, Bang ya. Ya benar lah, Emang saya. Harus sih, Bang. Kemarin kan ada sayapnya. Bukan orang. Orang yang ada sayapnya maksudnya. Apaan? Aduh, udah habis, Bang. Habis. Habis. Nah, ada lagi ya? Nah, tahan dulu, Bang. Iya. Oh iya Buat benar ya. buat part-part selanjutnya. Nah, Ya, iya. Kita ambil kopi Suruh komen, di sini. suruh komen. Ya, mau lanjut, yang mau lanjut komen di bawah ya. Ya, mantap. Oke. Ya. Sampai ketemu lagi. Tahu Bang, tahu Bang. Apa itu? Yang mau lihat foto-fotonya. Oh, ada di mana tuh? Nih, ada di sini nih Instagramnya nih. Oh, iya, Ya. iya, Lucu-lucu iya. pokoknya. Nah, lanjut Bang. Iya. Ya udah, nanti komen ya mau dilanjutin apa enggak nih yang Komen, kayak gini komen. nih. Semoga Iya. menghibur ya buat di Mantap. rumah biar yang lagi di rumah aja nggak bosan-bosannya di rumah. Ya, betul. Kita Semoga. hibur biar Ya. kalian di rumah aja, kita aja yang menghibur. Dan Iya. doain ya. Doain semoga kita sehat selalu ya. Amin. Iya, Kawan-kawan Family Kopiah TV. Oke. Saya Jali pamit. Saya Parhanyanya pamit. Saya jomblo nggak punya pacar. Jomblo nggak punya pacar ya? Iya. Si jomblo pamit. Oke. Sampai ketemu lagi di konten kita selanjutnya. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.